Shalom. Horas madihita saluhukna suang songone akadamang dohok dainang ruas ni huriatan ani holongan atau tong patupahon parsaoran nabadia rap dohok debata diganup inganata nang ganup di bagas tabi adorang sutapuka parsaurat tahun per minggu tahun pabotohonon nami di acara ima epistel natar surat di acara naung pinatupan ni resort di opak Musa digati hami mega be 5 Musa bidu 30 sada ayat 14 rodi ayat 22 tapahibul marohata di bagasan sadarion tung tamado hitamad dok mauliate tu debata di saluhut padonganion dohot pangaramotio ni debata di sudi perdalanan ni ngolutta nang pemaul nuaing siadopan ni ganuk jolma hinorhon ni sahid nabuy mga gohosa alaihi tatotong dopebuy patupahon parsaoran dohot parsobaon nabadia tu debata hohomahita satokin martangian di bagasan rohat tabi. Saluhuk nai tungasi ni rohani debatado itu hita alanita puji matuhata jalata sobba maibana taedehoma sangap ni Jehovah. Marhiti-hiti guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbadia nama nopa langit dohot tanoon di pasaur madamena tutodita amin rakmahita madok tangyang tai adi Yesus Tuhan nami dereng hami nadison inormahan mido hami saluhuk na nadison saya siro hamdi hami sepangulu hamion amin hudul mahita tapuji tuhata dinamarede hita sian buku ede suplemen 595 ya saya tabaupan. Songon
Edehon hamuma di Jehovah eden ay baru sada. Ay nunga di pabahe ni bana aka halongangan. Nunga ditupahi siamunay. Dohot tangan na nabadiay ibana martangiang mahita. Ali Tuhan de bata amanami para sirohan na sumurong. Nunga di patupaho haluaon dot hanguluad di hami. Marhite-hite pakokok ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Leho matodim na badiay mga jari dohot marguguyo kami. Asa weddeon hami guarmi. Marhite-hite pamujion nami di asi dohot denggan ni basam. Homa si pujion dohot si pasangapon ro di saliling nilileng na. Amen didongani Tuhan de batama hitaon saluhut na. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatangi homa sikak ni patik di mingguta sadarion. Didok hata nyupama, pinalik bulong si hupi pinarsaong bulong siala. Sotong sumolsol di pudi dada si paingot na suada. Atong tatangihong mapatik ni debata di mingguta sa daryon. Imana tarsurat di Galatia 6 ayat 1 ro di ayat 2. Alia kadongan molotong tarsomong jolma mardosa. Hamu akan ang taruli ni toddi ima pature-turehon ibana marhite-hite toddi na labok alay matahod dirim sotong dohot ho tarujun masyurupa mahamu mamorsan akan nadukduki ima dalan mangaraduti patik ni Kristus ido sahakna rak mahita mangido ali Tuhan debata Sai pargugoy mahami, mangulahon na hobar tutonami. Amin. Tapuji Tuhata dinamarende hita siya nomor 114 ayat sadat tabatul. Jongjong mahita salhukna atau poti madosata nagudangi diadopan ni debata lasta jaloma hasesaan ni dosata. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang narodo hami tujolom mangudukon jala marhatopot don saluhut dosa dohot pangalosyon nami jok dohulaho kami akka ulaon namaralo tuhatam dohot lomo ni roham asima roham ali Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot akka dosa dohot pangalosyon nami.
Say ingot mahami hobar tuasi ni roham na balgay. Say tugu-tugu mahami tu hasitongan dohot hati goranmu. Asa malua hami siyarragam ni hatahuton dohot hamagoan. Asa totong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debatani hatuaw nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabigima bagabagan ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalausim. Jala songon obun manorok akka dosam. Say mulak mahotwaw ayaw dosi paluaho. Asa ngapon man di debatana di gijang. Amin. Udul mahita tapuji tuhata dinamarede hita siya nomor 170. Jesus, Roman Ibu, 내게 하다나 장건 무주, 나로로 Jesus, 항올루호, 아사 포세야호, 마사야소 하타이 무세, 모로이 안시안도 사페. Atani debata songon turpuk ni epistel manang patujolo ni jamita di mingguta sadarion di mana tersurat di buku 5 Musa biddu 30 mamuka maisian ayat 14 marhaujungan di ayat 22 sahalinai 5 Musa biddu 30 mamuka sian ayat 14 rodi ayat 22 Rakmahita majahosan dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa idama nunga jupang ne ajalmu namate maho atong joma si Joshua jala jongjong mahamu di bagasa nudung-udung parduhutani asa martona ahu tu ibana jadilah masih Musa rabdoho si Joshua jala jongjong nasida di bagasan nudung-udung parluhutani. Jadi tadi dama Jehovah di bagasan nudung-udungi, di bagasan obun na marsi jongjong, di atas pitu nudung-udungi do marsi jongjong obuni. Dongi Roma hatani Jehovah tu si Musa, idama nalahumu ma anggoho, gabetok do akka upum, hehema anggo bangso. Jala marmainan mangihuton tuaka debatasi leban di tonga-tonga ni tano si bongoton nai jala tada dikon nasida doang guau jala osion na do padan naung hubaini tu nasida jadi marsigorgor marimasu diari nasasadaimi dan nasida jala tadi konokku manasida jala padaukku ma buhiku sian nasida asa sudah nasida marhinamago ia dung mangonai tu nasida akka hinamago
Gudang dohot hagugutan meragam-ragam, dohonon nama di ari nasasadeng, da manginona doaka hinamago otuau, ala so di tonga-tongaku debataku, alayang guau totong do, pada huku si tutubuhiku di ari nasasadeng, ala saluhut hajahaton nabi nahenay, ala naung marbalik nasida tu akka debata sileban. Nuaeng pe surat to kamuma di hamu edeon, jala ajar humma itu halak Israel, jala memehot tu bagasan pamangan nasida, asa edeon gabe si tidangi diau, dopak halak Israel. Ia dong sahat nasida hubuan masuk tu tano, nang huwarihon hian tu opuna, tano habauran ni susu dohok situak ni loba, jadi dong mangan nasida, jala bausuran maradu mok-mok, marbalik manasida tuak kadebata sileban, jala marsobba tusi, alai tuisan nama angguau, jala osion nama padan nahubahini. Jadi adung manginona tu nasida akka hinamagubulon, dohot hagugutan marragam-ragam, ikon idioma manidangi dopak nasida, aidang jadi lupay siap pamangan ni pinoparna, ay takas dohutad dahian hatutubo ni rohana, naong pinajadi-jadi ni rohana hian sadarion, dagan sosahak do penasida hubuan, tutano nang huwarihoni. Jadi di surat to si Musa maediod dinasadari, jala diajar hodoi tu halak Israel. Imasahana martua mahalak no bigi jala no peok, dohok na mangulahon hatani debata. Amin. Tapuji Tuhata di nama redeheta sian bukit de nomor 467 ayat sada. Jongjong mahita sa luhod na. Tahatidak kumaha taha porsyotay di adopan ni debata, los rahmahita madoksa au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosa na tumapalangi dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadey iman na tinubuhon ni si Maria nagadagabea sa to di porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao ponorsila, na tuwa tubano turudong di tanom, na mulak mangulo diari patuluhon, na manaik tu surgo laus hudul tu siamon ni debata Jehovah, amanay pargogo nasu hatu dosani, disima ibana paing mamulak sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangudu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen na kanabadia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatay na mandok, mulak mangulos sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na so harasuda. Amin. Dulmahita. Tapuji Tuhata siya bukwede nomor 457 ayat sada tambau pak.
guarmi tu haki olani doen beki guarmi Yesus hidup bangun roh haki sayen dehon magoarna Berjuang tidak koni pai masa hati kasugut lama Buka Tuhani guarni tu hati olani doen beki Guarmi Yesus hidup bangun roh haki Martangiang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramo tiate-ate dohot pikiran muna ibagasan Kristus Jesus Tuhatai amin na inaulongan di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus hata ni debata natol hastuhita jamita sadarion di minggu kantate tersurat di pangukapon bidu 12 ayat 10 sahat rodi 12 takasma tapai hutihut dungi hubige maswara nagugu di banua gijang namadok nungasahat nuaing haluaon dohot hagugun dohot harajaon ni debatata dohot hamuliaon ni Kristusna anu nga dipabali pangasungi namangasungi aka hahanggita arian dohot borngin di jolo ni debata nunga ditaluhon na sida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakon na sida dang diparhamaul na sida hosa na sida rasi rasa mate dibahini marlas ni roha mahamu aka banua gijang dohot pangisina marjea ma tanoi dohok laut anu ngatuat si bolisi tu hamu marimas situtu adiboto otik nama tikina ido sahakna mare dehita hanguluat do hatam Nainaulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus
Selamat hari Minggu madihita saluhukna ruas nihuriata nabi ribadah tiba gastabe nuaingon jalatung marlas niroha mahita di minggu sadarion namargoar kantate mangedehon ede puji-pujian marlas niroha ala basa-basa dohot haluaun na pinatupan ni debata ede nai baru ede lau pasangap debata dohot makatidakon las niroha haluaun natajalo disudi panggulmiton ni ngulutak. Identitas orang-orang Kristen yang menerima keselamatan di dalam Kristus harus bersukacita, menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Maka sukacita setiap orang Kristen yang menerima kelepasan itu sekaligus menjadi kemuliaan nama Tuhan. Imakan tate ibagasat tikion jamita dipangukapon ni si Johannes di patol hastuhita parsiajaran ilas niroha lahu mangedehon haluaon na pinatupan jamitaon marhite panidangion ni si Johannes to kibana jumolo di jamitata dungi hubege ma suara nagugo sian banua gijang isedon namar suara nagugo na siya banua gijangi na binigina di pangukapon ni si Johanneson boido honotak kasuru-suruan ni debata na maringan di labungna dohot akan na pinaluana narapudul di siamun ni debata maruluk-uluk mangedehon ede pujian suara nagugu na binigina laho memuji pasangap Tuhan ala hamonangan nasikop naung jinalo nasida merhiti hamonangan naung dijalonai laos akan nadapotan haluaunima akas maka tidakon ibagasan panidangion ni si Johanneson madok ainunga tarida agugun harajaun dohot hamuliaun di debata di bagasa Kristus Yesus nungamona Kristus manaluhon hamatean dohot hamagoani mulak mangolu jalaman naik tuban wagijak hudul disiamun ni debata marhabang saibana rap dohot amana ima jaminan hamonangan haluaun marhiti hagugun ni debata saluhut halak na porsea iban jalai managabe manaluhod didok di jamitat taon akapangasumi sibolis pangago nasay mangela jolmai tubagasa lomo ni rohana asapabalion na niya siya nadupan ni debata ay sakap niya kapangasumi sibolis pangagoy dangadongbe
ingananna di Banua Gijang ainunga di taluhon Yesus Kristus naung monang manaluhos sibolis dohot hamatean nang hamagoani. Satu prinsip kehidupan orang-orang percaya adalah kemenangan di dalam Kristus dan menjadi jaminan untuk melawan segala perbuatan jahat iblis yang berusaha untuk tidak melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Sai diulahon sibolis pangasungi ido pangalausion ihatan di debata dohok lomoni rohan di debata jala ima jumolo di taluhon Yesus Kristus marhiti hagogona dohot wasona dohot hamuliaon. Maka jika setiap orang sebenarnya menyatakan kemuliaan Tuhan dan percaya kepada kekuasaan Tuhan di dalam Kristus, ini menjadi modal kemenangan untuk melawan si iblis, si jahat yang senantiasa menggoda manusia untuk tidak melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Nah, hinaulongan di bagasa Yesus Kristus takasma marhiti jamitaor disosoi sude halak Kristus, halak Kristen, na porsea di Kristus. Nung ngamate Kristus manaluhon hamatean. Nung ngahehe ibana makamonakon hamateani. Jala di parade inganak kasonanga saliling-liling na dilabung ni amana. Om mahamonangata. Om mananay kaporseata. Songokala Kristen hita si hutto Kristus. Na ikod dapat tita do haluaon nasikop. Inilah sukacita yang sempurna di dalam Tuhan. Asaboy dapat tita hamu amang dohot tamuinang. Ikod tarida do nakpanidangion ni halak Kristen di anugerah dohot pasu-pasu nasia debata di bagasa Kristus. Argas itu tuduh hita ditobus Kristus. Jala marhiti huasona do hita digonggomi. Iko pangasahonot tama Kristus dohot huasona nang asini rohani. Boleh dikatakan setiap orang Kristen dapat hidup dengan sukacita karena keselamatan itu telah nyata oleh anugerah Yesus Kristus. Tetapi anugerah Yesus Kristus tidaklah enteng dang murah dang boy holani sakap ni jolma. Oi mak do sipata songoni hamu amang dot tamuinang di tonga-tonga ni guluta asini rohani Tuhan dok asido rohani Tuhan gabiolo masih diulak kaulaon na Solomon ni rohani Tuhan balgado pasu-pasu ni debata karena anugerahnya kita dapat selamat. Saya tadok memang hanya anugerah Tuhan Yesus Kristus. Adidok di jami tahun nunga sahat noai kaluau ni marhite-hite hagugon dohot tarajaun ni debata nang hamuliaun ni Kristus. Ngasahat ay di pabali do sibolis pangasumi. Ia menang. Alay persoalan na enteng do dihita noai nganugerah ni debata. Ahado tugas dohot tanggung jawab ta. Didok dijamita sadarion. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata panidangion nasida. Marhite mudar ni biru-biru. Marhite mudar ni Yesus Kristus ditaluhon masibolis. Kita menang. Itulah anugerah Tuhan. Aliadong do ditabai di jami tahun. Hinorhon ni hata na hina tidak nasida.
Dang di parhamaul nasida hosana sida rasi rasa mati. Isedo nasida nadidok nai iman na porsea di Yesus Kristus nasai toktong maka tidak ko Yesus Kristus di sudi panggulmiton ningguluna. Maka dia akan menghadapi segala sesuatu. Jala dijamitau takas didok dibaheni marlas ni roha mahamua kabanua gijang dohot pangisina alai marjea mata nui dohot laut ainunga tuat sibolis tuhamu tarima situtu ai diboto otik nama tikina ado lapatan nyo di bagasang ngulutta hamu amang dohot tamuina isude panggulmiton ni ngulutta manangah penamasa na tadopi saya toktong do di bagasat tantangan do pergumulan karena iblis dijatuhkan ke dunia ini di hatahon pangukapon ni si Johanneson nunga dipabali sian banua gijang dipatuat tutano dohok laut inganan kekuasaan iblis yang senantiasa gentayangan untuk merebut kita dari tangan Tuhan. Alani keperluan do kesadaran di setiap halak si hutuk Kristus do na porsea maka tidak kon Yesus. Jala didok dang di perhamaul nasida hosa nasida rasi rasa mati. Idok Tuhan Yesus Kristus di Matius 10 ayat 24 dohok 25 songonon. Nasa nagiot mangihut tonau di suadahom madirina di porsan masilang natuibana di hutom mau ay nanaing paluahon hosana mangagohot sado alay nagon hosa alaniaw ido na Jepang. Oleh sebab itu tanggung jawab orang Kristen harus memikul salibnya sendiri. Ketika kita percaya kepada Yesus Kristus dan mau mengikuti Yesus, hadapilah segala tantangan dan pergumulan. Boy may dohono termasuk persoalan na tadupi tikinoay. Boy do mungkin diuji imata sonari. Kalau didok marlas ni roha maham. Rap dohot Tuhamu mangedehon edenay baru. Ay ngay paluaho sian hamagoan sian hamatean, sian ela-ela ni sibolis. Wah, 20% noaing habiaron di jolmate. Ancaman kematian alani virus corona. Dang bui hita marsaur di huriatai kod di jabuma. Ikoni hutonota do peraturan untuk memutus mata rantai COVID-19 yang senantiasa menggerogoti hidup kita. Cara memutusnya salah satu dang boy berbondong-bondong beribadah. Alai bersekutu di bagas Nabi. Molo digorogoti habiaro do 20%. Tang ada komunikasi dohok nasi. Edang boy masih jalangan ikut 2 meter jarak suatu ngasudiruan no todok ta kiri kanan hona virus gabelam babir hita hona muncul make takutan tolak do marlas ni roha disialani tantangan do pergumulan dan ancaman yang mungkin sampai ke kematian selalu do dihabiari jolmai dinababiyar mana menghadapi segala sesuatu. Alai merdo mutusia dong masahit kemalasan nanti. Mungkin boy dora kesempatan. Imadah yorai do hitam berminggu. Asa unang berbondong-bondong dalam persekutuan menjaga jarak atau tinggal mejabu. Boy do ilam malas. Gabi malas bersekutu nang dijabu. Anong do mungkin na stres menghadapi persoalan terlalu berat. Ibay malasan rupani di tonga-tonga ni ngulu siapari menjadi fakta
putus hubungan kerja dang boy be manang ngatu dia gabi didok madang mangat dang minum pahato pu penilaian nasongoni buai tormate mahala Kristen noengon masih 1 bulan proses dihadapi, tidak ada lagi memang makanan dan minuman, diuji do disipos ni roha tu debata dihaluaun nasiak Kristus, dan bagaimana iblis gentayangan di situ. Ala didok marjea ma tano odoh lau, ainung ngatua sibolis Tuhan. Bodo rasaotik pemahaman o songono kalimatna ay maringam masibulis di jabu ni halak Kristen noay jala di kata ni dibatasa dario marjea mahamu ay sibulis maringat di sini. Ang persoalan na terjadi suami istri do dana di tengah-tengah ni persekutuan rumah tangga yang begitu sulit menghadapi persoalan ini, atau masih mampu kita menanggung salib Kristus itu dalam kehidupan kita. Ini diperhadapkan. Silang ni Kristusi naikot aonota, teanota untuk mempertahankan iman kita. Nah pasti sudido hita dapat kaluau di bagasa Kristus. Adakah iman seperti itu tumbuh dalam kehidupan kita? Adong kepelas ni rohatan waeng itong-atongan ni keluarga marulu-bulu mangedehon denay baru di Jahuba di minggu kantateon tuk tekas do lido marlas ni roha mahamua kabanua gijang dohot pangisina. Adong gonwaeng gobara banua gijang di Bagasta. Pertanyaan ini sangat jelas. Adakah hadir Kristus di tengah-tengah keluarga Kristen sekarang? Ketika bangkit pagi-pagi dibangunkan Tuhan berdoa bersama-sama, menikmati hidup komunikasi bersama, masih mampukah ini menjadi perjuangan kita? Ini menjadi tantangan dan pergumulan. Didok kata ni dibatasa dari otuhi tadi paingot marlas ni roha mahamu nama jalo haluaon. Manangisi halak na sumenyadari haluaon na siya Kristus dang mampui marlas ni roha nga pasti. Molodang dialami mana ibagasan nguluna haluaon na sikop siya Kristus dang bui marulupulok marlas ni roha mamuji Tuhan. Dang adong behuaso ni sibolis ima maksud na di jamitaon. Dia sudah dikalahkan oleh Kristus. Tidak ada lagi kuasa iblis yang menghambat kita untuk tidak beriman kepada Tuhan. Ngamonang hita di bagasa Kristus maralo sibolis dohot sude pengaruhnya. Arong madihita sada prinsip hidup bersama Kristus, maka kita akan menang. Mangulu di bagasa kaporseota di bagasa Kristus marlas ni roha mahita. Anong ngadapotan haluaw do tasonangan. Kapergumulhom majui di bagasa minggu kantateon mulai hari Minggu sahat hari Sabtu naneng roh. Bagaimana kita dari hari Senin bersuka cita memulai lembaran baru menghadapi segala sesuatu yang ada di hadapan kita. Ikotok tong mahita mangasaho nasini rohani di bata asabui hita mangalo sibulis angagoi. Olo tanggup tau tasahon manak tapangasahon gugut tadi portibion dohot terlalu banyak beban molo tapangasahon pangatusyota terlalu ketakutan hita menghadapi COVID-19 gabe muncul pemahaman ketidakmampuan olo mahita kalu di sini jala gudangin nama dok di jalan noeng stres manangah hapi di pangan gabidang las rohana manangah hapi di ula dang adong las rohana alai jamita sadarion paingotot hita patuguhon hapor siaota komarlas ni roha mahita lanunga di patupa haluaon nasiko ainolongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus marlas ni roha mahita mangedehon haluaoni di bagasan Kristus
Jala toktong mata hati dakon asini rohani Yesus Kristus tu sudah hita tanpa batas waktu. Dalam mulut sadari di nguluta, nah pasti mampu kita menghadapi tantangan dan pergumulan. Sambutlah minggu kantate hari ini, dan seminggu ini kita harus bersyukur kepada Tuhan, bernyanyi memuji namanya dengan sukacita, karena kita anak-anak Tuhan yang telah diselamatkan di dalam Kristus. Amin. Pasu-pasu atami. Pasu-pasu atami. Sarsulah turohani. Asama Mauliate madiho ali Tuhan de batama nami marhite Yesus Kristus anak kaholongan ni roham nang di bagasan hagugun ni todim na mangajari hami di bagasat tikyon marhite hite hatam nau kujalo hami haluaon nasikop nasian ho naung dimonakon ho kami sian pangasungi ni sibolis dohot pangago gabi dapot tami hamonangani merhiti mahami marlas ni roha memuji pasangapon ho mangedehon edenay baru diado pambo Tuhan napos dorohanabi nakpe di bagasat tikyon gok paru kilo doh sitaonon siado panami alan yakana masa di portibion panidangyon nami may dihoali Tuhan nadohok dohami makalasok kaluaon na pinasahami jaladang puloy hami pangago na say toktong rongom di julo nami ay nung ngamonak kami jalahua tidak ko kami doali Tuhan merhite naso di perhamaul hami hosanami rasi-rasa mate holan mangihuton ho atau pos dorohanami perguguamu mahami saluhut ala asni roham dalam marlas ni roham mahami tutu dia kapasu-pasu nanilehomu di ngulu siapari atong napos dorohanami manangahape na masa di ngulu nami ikon hatami magabe hanguluan nami marlas ni roha mahami rap dohoto makirim mahami di haluao dohot tanguluan noaing naksugut pe ay nunga di hamonakoko hami di taluhon ho sigulis pangagoy jalay mapos ni roha nami ali Tuhan laho makatidak konho di ngulu nami tutu mahami sihuton ho dalam mangulahon saluhut lomoni roham kalau mahami ali Tuhani matangi yang nami tuho di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tapi gima kur sian hurian tahak ay gloria
Kapuji Tuhata, sia bukit de nomor 420 ayat sada. Tabigima titing manang soso-soso di Huriata Resort akai Medasada. Tusudi ruas ni Huriata Resort Medasada asa tapatupa jala taharosotoma totong perminggota di Jabutabe ganup ari Minggu nang pertangyangan. Marhite acara na pinatupan ni resort baik secara live manang offline songon acara naung dibagihon ni akka ganuk parhalado jala ditaruhod dui tu ganuk bagasta asa anggiat lamma masu-masu debata jala hatop pita malua sianaka hatahuton namasa noeng nata adopi ima hinorhon COVID-19 na mangihuk museng tuganup hita ruas ni Huriata Resort Medasada asa tayhuto jala taoloy ma aturan ni pamaretata songon dalan laho memutus penyebaran virus COVID-19 marhite aturan songon na dipasahak tuganup hita asa mololaw hita mulaulaon si ganupari manang haruar hita siya ganuk bagasta asa tapakke mamasker jala taharinggas soma cuci tangan jala totong mahita tajaga jarak manang social distancing manang physical distancing na patuluhon tusude ruas ni Huriata karlumobi nangaka parhalado asa taharikotoma lao pelayanan dohot masosoi ganup ruas ni Huriata asa anggiat nasida dapotan akka uli dohot lasni roha marhite pelayanata nata patupa di resort dohot di ganup Huriata si ganup Minggu na mangihut tatangya koma saluhutna aka dongata na marsahit tarlumobi ma aka yanakota na marsikola asa totong di bagasal lasni roha nasida nang laho patibohon parsikolaan na naingro jala hatop salpu aka namasa noeng ima soso-soso di Huriata hakai Resort Medasada sayang giat ma sisadatai hita laho mangulahon saluhut ima ulaon pakobasion di tonga-tonga ni Huriata nang di tonga-tonga ni bangsota songonima titing di Huriata sadarion pinasaha ma tangiang pangodianan tuinang nyonya situa Erna Pitupulu inang Borgultong. Segala puji, hormat, kemuliaan bagimu Bapa di tempat maha tinggi, buat kasih setiamu bagi kami umatmu Bapa yang baik dalam surga. Terima kasih Tuhan untuk kami pada saat ini. Kami boleh datang beribadah ke hadiratmu Bapa. Itu karena kasih sayangmu kepada kami.
Engkau masih memberikan kami roh untuk boleh memuji menyembah Tuhan pada saat ini. Terima kasih Bapa yang baik jika kami boleh pada pagi hari ini mengangkatkan lagu pujian, mengangkatkan doa-doa kami kepadamu. Dengarkanlah Tuhan doa-doa yang akan kami sampaikan kepadamu pada saat ini. Bapa yang baik dalam surga, kami bersyukur untuk hamba Tuhan yang telah menyampaikan firman-Mu pada pagi hari ini bagi kami. Biarlah Tuhan hati dan pikiran kami boleh diberikan semangat yang baru oleh Roh-Mu. Karena kami telah mendengarkan firman Tuhan, kami harus bersuka cita memuji dan memuliakan Engkau Bapa di dalam surga. Dalam situasi seperti apapun yang kami hadapi pada saat ini. Terima kasih Tuhan untuk hamba-Mu yang telah menyampaikannya bagi kami. Berkati hamba-Mu dan keluarganya, anak istri Tuhan, Engkau yang memberikan kesehatan jasmani dan rohani. Semakin Engkau pakai hamba-Mu untuk semakin besar untuk menyatakan kebenaran firman-Mu di gereja-Mu dan di tempat yang lain juga. Bapa yang baik dalam surga, pada saat ini juga Tuhan kami mengangkatkan doa-doa kami, terkhusus Tuhan untuk saudara-saudara kami yang terkena suspek COVID 2019. Tuhan, Engkau mengetahui bagaimana keberadaan mereka. Engkau mengetahui bagaimana perjuangan mereka untuk boleh sehat dari sakit itu Bapa yang baik. Biarlah Engkau Tuhan yang memampukan mereka untuk boleh bertahan. Engkau yang memberikan mereka semangat yang baru hari lepas hari. Dan Engkau yang menjamah tubuh mereka semakin hari semakin sehat Bapa yang baik dalam surga. Biarlah setiap pengobatan yang telah dijalani mereka boleh membawa kesembuhan karena kuasa Tuhan bekerja dan Tuhan yang senantiasa memberi semangat bagi mereka. Bapa yang baik dalam surga, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang dalam keadaan ODP dan juga dalam keadaan pengawasan Bapa yang baik dalam surga. Tuhan, Engkau yang memeliharakan mereka dimanapun mereka berada pada saat ini, baik di rumah maupun di rumah sakit. Engkau yang melawat dan Engkau yang memberikan kesemangat bagi mereka untuk boleh pulih dari virus yang menimpa mereka pada saat ini Bapa yang baik dalam surga. Engkau memberikan kekuatan yang baru hari lepas hari dan Engkau memberikan damai sejahtera-Mu Tuhan untuk mereka boleh semakin hari semakin berjuang untuk melawan virus Bapa yang baik dalam surga. Dan ajar mereka untuk senantiasa mengandalkan kuasa Tuhan di dalam hidup mereka karena nyawa adalah milik-Mu Bapa yang baik di dalam surga. Kami juga berdoa Tuhan untuk keluarga kami masing-masing, anak-anak yang orang tua maupun yang dewasa Bapa yang baik dalam surga, supaya Engkau memeliharakan kami kemanapun kami pergi. Langkah kami senantiasa Tuhan kawal dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu. Engkau senantiasa memberikan kami hikmat bijaksana untuk kami boleh menjaga diri kami, supaya kami boleh terhindar dari suspek itu Bapa yang baik dalam surga. Bapa yang baik dalam surga, kami juga berdoa untuk para medis, dokter, perawat yang menangani virus COVID-19 Bapa yang baik dalam surga. Biarlah Engkau Tuhan memberikan semangat bagi mereka para medis. Mereka menjadi garda terdepan Tuhan untuk boleh melawan virus itu. Bapa yang baik dalam surga, Engkau berikan semangat bagi mereka. Engkau berikan sukacita bagi mereka. Engkau berikan kekuatan bagi mereka. Biarpun mereka jauh dari keluarga, tetapi semangat yang daripada Tuhan memberikan mereka kekuatan untuk boleh melakukan tugas yang mulia ini Bapa yang baik dalam surga. Beri mereka kesehatan, hari lepas hari Engkau senantiasa menopang mereka untuk boleh melakukan tugas mereka dengan sukacita. Kami juga berdoa untuk setiap peralatan yang mereka pergunakan, bahkan yang dipakai oleh para pasien juga. Biarlah Tuhan itu menjadi jalan Tuhan untuk menyembuhkan, bahkan Tuhan memberikan kemenangan bagi mereka. Bapa yang baik dalam surga, pada saat ini juga Tuhan kami berdoa bagi pemerintah kami, mulai dari pusat sampai pemerintah paling bawah sekalipun. Engkau Tuhan yang menolong dan menopang mereka. Berikan hikmat bijaksana yang daripada Tuhan untuk mereka boleh melakukan tugas ini Tuhan. Begitu berat Bapa yang baik dalam surga. Bapa yang baik, terkhusus kami membawakan Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo. Biarlah Engkau memberikan dia kekuatan, semangat untuk boleh memimpin negara ini dalam keadaan baik Bapa yang baik dalam surga. Berikan dia hikmat bijaksana yang daripada Tuhan. Satukan langkahnya dengan para menteri-menterinya supaya mereka boleh seia sekata di dalam melakukan kebijakan-kebijakan untuk boleh menanggulangi COVID-19 Bapa yang baik dalam surga. Bapa yang baik dalam surga, kami juga berdoa Tuhan untuk orang-orang yang terlibat di dalam penanganan
COVID-19. Baik itu Tuhan Yesus, para kepala daerah Tuhan Yesus, supaya Engkau berikan tanggung jawab yang besar bagi mereka, supaya mereka juga boleh bekerja dengan baik dan mereka bekerja dengan penuh tanggung jawab, menyayangi warganya Tuhan Yesus, sehingga boleh berjalan dengan baik pekerjaan-pekerjaan mereka. Dan berikan juga kami para warga masyarakat bangsa ini Tuhan Yesus, supaya bersatu hati dengan pemerintah untuk memutus rantai itu, supaya semuanya boleh terselesaikan tepat waktunya sesuai dengan kehendak-Mu Bapa di dalam surga. Kami tidak putus-putusnya berdoa memohon kuasa-Mu Tuhan, karena kami percaya tanpa Engkau Tuhan hidup kami tidak akan pernah berarti. Untuk itu kami datang kepadamu Tuhan, menyerahkan seluruh persoalan ini Bapa yang baik dalam surga, baik di dunia Tuhan Yesus, karena semuanya mengalami pandemi ini Bapa yang baik dalam surga. Tuhan, tolonglah supaya Engkau memberikan hikmat bijaksana bagi para peneliti Tuhan Yesus, supaya menemukan Tuhan Yesus obat apa yang cocok untuk pemberantasan virus ini Bapa yang baik dalam surga. Berikan mereka pikiran yang jernih, berikan mereka pengetahuan yang luar biasa sehingga mereka dapat menemukannya Bapa yang baik dalam surga, sehingga masyarakat ini boleh kembali pulih seperti sedia kala, melakukan setiap aktivitasnya dengan baik Bapa yang baik dalam surga. Tuhan, masyarakat sudah banyak yang mengalami putus asa. Biarlah Engkau yang membangkitkan semangat warga. Terkhusus Tuhan, kami berdoa untuk jemaat HKI Resort Medan 1 Bapa yang baik di dalam surga. Tuhan, kemungkinan sekali banyak jemaat yang mengalami kemunduran iman, bahkan mereka tidak melakukan Tuhan ibadah di rumah masing-masing. Tuhan, Engkau melawat mereka supaya mereka tetap berpegang teguh kepadamu. Jangan biarkan iblis menguasai hati mereka. Jangan biarkan iblis Tuhan bekerja di dalam rumah tangga, menjauhkan diri dari persekutuan Bapa yang baik di dalam surga. Tuhan, Engkau melawat dan Engkau melihat mereka semuanya. Bangkitkan semangat mereka. Dan kami juga berdoa Tuhan untuk para sintua di HKI Resort Medan 1, supaya Engkau juga Tuhan memberikan semangat bagi para sintua, Bible Flow, pendeta, untuk senantiasa boleh melayani Tuhan, melayani jemaat-jemaat yang telah mengalami kemunduran iman Bapa yang baik di dalam surga. Supaya Engkau juga memberikan kesehatan, memberikan kesehatian bagi para sintua untuk boleh datang berjumpa dengan jemaat-jemaat yang sudah lama tidak melakukan ibadah di rumah masing-masing Bapa yang baik dalam surga. Tuhan, berikan mereka juga kesehatan, berikan mereka kekuatan tubuh sehingga mereka boleh melakukan panggilan Tuhan untuk boleh melayani jemaat-Mu Bapa yang baik dalam surga. Bapa yang baik dalam surga, kami juga berdoa Tuhan untuk perekonomian kami yang semakin hari semakin sulit. Tetapi kami percaya Tuhan tidak akan pernah membiarkan kami tidak makan. Untuk itu Tuhan, kami berdoa memohon kepadamu. Engkaulah yang menolong setiap kami Tuhan untuk boleh mendapatkan makanan. Bagaimana kami harus bekerja supaya kami juga boleh sehat hari lepas hari Bapa yang baik di dalam surga. Tuhan Yesus, banyak hal Tuhan yang menjadi pergumulan kami. Bahkan anak-anak kami juga Tuhan sudah bosan, banyak yang di rumah karena tidak bisa kemana-mana. Tetapi kami percaya Tuhan akan memberikan mereka semangat hari lepas hari. Dan bahkan juga supaya pendidikan mereka boleh berlanjut dengan baik Tuhan Yesus. Biarlah Engkau juga yang memampukan para guru-guru yang berada jauh dari anak-anak kami untuk boleh memberikan bimbingan. Tuhan Yesus, banyak yang terbatas Tuhan, masyarakat tidak punya fasilitas. Untuk itu kami berdoa kepada-Mu Bapa, tolong Tuhan supaya Engkau selesaikan virus ini dari negeri ini, dari dunia ini, sehingga kami boleh bebas kembali datang beribadah kepada Tuhan, memuji menyembah Engkau Bapa yang baik di dalam surga. Inilah doa permohonan kami Tuhan, jadilah kehendak-Mu di dalam kehidupan kami. Berikan kami senantiasa Roh Kudus-Mu untuk boleh berdiri teguh di dalam iman kami. Apapun yang terjadi, Tuhan yang menjadi terdepan di dalam hidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin.
Marede mahita laos papumu pilihan. Lộc tôn tiki ai nam tito bus Jesusi hamun sude bege mai salasa kumandoki solami tiki dunjupang Yesus Tuhaki Tundi nama ngajaria Tarban marlas ni roha Solangi tiki Dujupang Yesus Tuhaki Tu Yesus hatoluki Salileng ni leleng nai Rabdohotau ende homa ende tunai baruda Solangi tiki dunjupang Yesus Tuhaki Tondi nama ngajaria Tarban maras miruha Solangi tiki dunjupang Yesus Tuhaki Na inaulongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus nungay tabulus beak kari-ari na subuy do pehita sahat tu bagasat tikyon marsaor rap dohot akadongata di tonga-tonga ni huriatay hinorhon ni namasan waeng imasahit alani virus COVID-19 na mabay kita hatahutan di bagasa perdalan ni nguluta alayasi dohot tolong ni rohani debata dang marpat sohotan sian hita ay didok debata unak kamu mabiar dame do hubuat tuhamu ay dama say nadong anak kudo hamu ganu pari rasi rasaro ajal nihat siang anon martangiang mahita ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang odo haroroan ni silehon-lehon rodiak kadengkan basa na mauli utus mauliate ma di sobaho kami tuho ala di pasu-pasu ho dongulu nami diliok kodo tiki dihami marlas ni roha mamuji goarmu pasahatos sudingo lunami tuadopamu di bagasan parminggon nami di bagas nami be atong hupasahatami ma diri nami tuadopami gabi pilihan na mangulu jala-jalomu may gabi hamuliaw di goarmu puhut hupasahatami pilihan nami tuho marhite huriam di tonga-tonga ni keluarga nami be jalomu may ali Tuhan gabi uap na hucus jala pasu-pasuomu asa pakeon nami ali Tuhan pilihan nahu pasahat nami lau pararat harajaomu di tonga-tonga ni portibion nang di huriam atong mauliate madiho say pargugoy mahami toktong asahu pasangap hami ho di sudi panggulmiton ni ngulu nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mangido di tangiang hatopatay alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magoarmu say Roma harajaomu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami
unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona punah harajawan, Dohot nagugun. ro dihasangapon saliling-lilingna. Amin. Marlas ni roha mahamu di bagas satikyon mamuzi doho pasangap debata, jala jalo hamuma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu dihita saluhukna. Oleh tema ihamua manami do inanami ruas nihuriatan na di bagas nabi nama dohoti kebaktianon secara live streaming. Oleh tema khusus dihakai Gloria na gabeha suhuton cia resort Medasada di bagasan Sadarion suaksoni nang paduan suara pur nahona rekam jala mangedeho pujian Sadarion anggia mah ibadata yon korlas niroha semangat baru jala minggu-minggu naneng roh sadama nang rohata saluhna jalo pelayanan saresot Medan Sada. Laos tuminggu naro siap-siap mahakai si malingkar. Horas, Tuhan memberkati.